Elle et lui. Elle. Elle contemplait le monde, vivant la sobre joie, cultivant l'ultime foi à en faire choir les ombres. Au matin, un sourire, et même sans raison, admirer un soupir, une brise, un frisson. Contempler l'horizon dans les yeux de l'amant, toujours s'émerveillant de la moindre fusion. De son regard profond, de son verre émeraude, consciente de son monde, lucide de ses tréfonds. Aimante, amante, véritable, de l'absolu amour, amour impérissable, acceptant les détours. Une main charitable et un cœur qui accourt, noble femme de fable, celle qu'on aime toujours. La bonté incarnée, incessante passion, elle ne voulait juger et juste en compassion. Patiente, attentionnée, vivant contemplation, devant ce compagnon, jusqu'à s'abandonner. Lui. Il touchait l'éphémère, festif brouillard nocturne, côtoyant les chimères et les fumées obscures. Ivre de festoyer dans des joies illusoires, perdu à se noyer, simulant s'émouvoir. Cachant en vérité un brouillard, une peur, celle de n'être aimé, de n'être à la hauteur. Indignité d'aimer, et fuyant tout bonheur, étant juste animé par de sombres douleurs. Caché jusqu'au fin fond du déni de son être, préférant les tréfonds, se perdant en paraître. Choix de facilité pour ne pas assumer cette immense lumière inscrite par le Père. Reniant sa beauté, préférant jouer l'humain pour être en société aimé par ses prochains. Travestissant son être pour sembler être aimant et pour paraître aimable sans pour autant l'admettre. Nier et renier sa lumière céleste par peur d'être abusé et peur de ne plus être. Se réduisant ainsi, se rabaissant sans fin, prenant pouvoir aussi, s'opposant au destin. Crachant sur cette main dont le cœur fut si pur, défiant tous les saints, reniant sa nature. Jouant le rôle impur, un cœur déboussolé, la vile créature au mental pollué. Mais le destin aidant, et douce providence, il les fit ramant pour jouer une danse, d'apparence opposée, sous les regards jugeant le noir, le blanc, jugeant le beau, le laid. Il en fut pour autant complémentarité, et non des opposants, mais bien des parités. Trompeuse apparence, dont l'humain se fait juge, il oublie les souffrances de surface, il préjuge. Mais qui porte vraiment, à vous qui le lisez, seulement noir ou blanc, seulement beau ou laid? Depuis l'éternité que l'âme parcourut, elle en a revêtu de ce beau, de ce laid. Quel rôle s'attribuer? Le juge? Le condamné? Une main qui se tend et l'autre qui reçoit? Mais qui donne vraiment? Celui qui croit donner? N'est-il pas recevoir de celui condamné? La leçon se fait forte, l'enseignement puissant. L'ombre frappe à la porte d'un regard bienveillant. Ne plus rien juger, ni même à condamner d'un inconnu passé qui a pu dessiner tout ce beau, tout ce laid. De l'enfant abîmé ou de celui choyé, d'un destin maîtrisé ou même abandonné. De la voie de l'amour ou celle du déni, où chacun à son tour chemine vers l'uni, que ce soit celle qui aime ou celui qui renie, chacun a son parade, où le jugement se fait fi. Chacun est Dieu, déesse, destructeur ou aimant, doux ou bien mécréant, colombe ou bien tigresse. Le choix est éternel depuis l'éternité. Ressentez-vous l'appel à vivre vérité? Vous pourriez lire lui à la place de elle, tout comme lire elle à la place de lui. Et le lui se fait elle, et le elle se fait lui. Elle et lui se confondent et se fondent dans l'amour, quand amour se fait jour devant les yeux du monde. Quand ombre et lumière se dansent tour à tour, solaire et lunaire s'unissent sans discours. De l'immortalité au sombre goût amer, complémentarité se moquant des hivers. Car il est à marier ce qui est intérieur, pour ne plus séparer et y voir l'enseigneur.
en tout ce qui est l'autre, comme en tout ce qui est soi, tels furent les apôtres sur ce chemin vers soi. Conrad. Merci.